agachar. Todo el humo me está dando a mí, ¿verdad? Pues mejor vente para acá. ¿Por qué no te pasas para acá? Un barbatisco. Uy, ya se quemó de un lado. Creo que el mío sigue igual. Dale un poco más. Ay, no, es que a mí me da cosa. Ay, Dios santo, ahora sí da sangre. Porque el aire está acá. Mientras no se incendie mi barbatisco. Se me pega. A mí Como un también. chicle. No me Ay, quemé. Dios mío, me está dando. Me espanté. Ya se quemó aunque sea tantito. Ay, no, sigue blanco. Es que les voy a enseñar cómo se debe quemar un bombón. Ay, pero ya se calentó. Pasan un palito. ¡Ah! No manches, estaba caliente esa cosa. ¿No de los otros palitos ya no? Se está derritiendo. Me vas a meter todo un palo. Mira, pues ya quedó rico, ¿eh? Pero ten cuidado. ¿Qué va? Está aguado. Me pegó uno en la boca. Su palo. Así está Es que bien. no, así miren más rico. Es que el chiste de los bombones es que se quemen. Podrían que hacerle a fuego lento, así como que. O sea, le tienen que crear una canción al bombón para que se queme. No me voy a quemar yo. Vamos, quémate. Papá, no le está pasando nada. Muchas gracias, ¡Ay, ya se hizo cafecito! Ya se te quemó. Siento que esta cosa se va a deshacer y ¿Estás se me va a caer. grabando? Sí. Quiero que Se hace medio café. Es que de hecho ¿Ya tiene viste? que ser así cafecito. Ya está todo quemado tu bombo. Oye, de veras, Oye, de veras sí está quemadito. ¿Quemadito? Sí, hay que hacer- Quemadote. Hay que acercar los palitos. Porque ya se está acabando la lumbre. Así ya no me da miedo. Acerca los palitos. No, no, hijo, de la orillita, hijo. Así, mira, la orillita. Así. ¡Ah, mi bombón se incendia! Eso sí le quedó más sabroso. ¿Eh? Se van a cocinando bombones. Llegó. Es que se pegó. Ya. Tiene cosa. Se volvió a incendiar. Mira, pues ya sí solito se quema. Mira, Es que así se deben de Grabemos el escenario. ¡Uy! hacer, se deben de hacer así quemaditos. Uy. Ay, güey, ya me trago digo humo. Pero está medio extraño. Perdón por lo de ay. ¿Qué van a decir? Está bien que soy bien grosero. Ese es mi amigo que se parece a Tom Hiddleston. Igualitos. Igualitos, van para. Mira, le Hay digo que se dejan que se queme el bombón, sabe muy sabroso. Ese es el chiste de los bombones quemados. Y no, nada más pónganlos así y ¿Este échenles es ahí bueno? Sí, quedan ricos. Saben muy ricos los quemaditos. Quémate. Ahí quédate una media hora. Pero tan quemados tampoco saben ricos. No hay que El mío ya se cantar. quemó. Ah, Hay que cantar una canción. ¿qué canción? La que quieran. Ya me Mira, sabe a mira quemado. que se parece a Tom Hiddleston. ¿Cómo? A ver, ahorita lo veo. Con eso de que hay tanta luz. Ujú. Ya está hirviendo esa cosa, le están saliendo burbujitas. Sí. Se ve muy rico mi Siento que se te va a caer en el ese y ya no lo vas a poner. No sé qué había algo aquí. Ya, cómetela así, Diego. Mira, ahí está todo el bombón en la fogata. Es que no me gusta quemado. Ya hay que se queme.
Veamos cómo se evapora. Se evapora. No se evapora ni Digo, se el deshace. agua. Y me duele tantito, son más que siento que se me va. Ahí está. Gracias. Y me están doliendo las piernas. Pues sí, Pues ya me voy a parar. Voy a sentar. De chinito. Sí. Ay, perdón. Ay, sí me... Hay que cantar ¿Qué cantamos? ¿Cuál canción? la que quieran. ¿Se saben la de la Barney, hoguera? eso. Hay que contar la de cacahuate. La de la hoguera. ¿Cuál es la de la hoguera? Cuando Bob Esponja canta la hoguera. ¿Cómo van? Te seguimos. Ay, ¿cómo empieza? Y dice, vamos todos juntos a cantar esa canción. Cuando canta con Calamardo. Es cierto. Es que cantan en la fogata. La canción de la hoguera. Empieza a deletrear la canción, ¿no? Bom, bom, bom. de la hoguera. Ay, ya voy a dejar de verte. Hay que cantar la de Fon con Plankton, la de F es familia cuando no sé Esta qué. es la familia cuando haces Cosas juntos, tú es es la unión tú y yo. No dejes de gozar aquí en todo lugar, aquí en el mar azul. No, rollo. Esta noche es un fuego para incendiar toda la ciudad. Y aplastar a todo el mundo, ¿no? U es el lunario, U es el uranio bomba. N es no deja sobrevivientes cuando. Y ahí lo interrumpo. Ay, es que la tengo en mi teléfono. No me la apague. Ya se van a acabar los palitos. Mi hija. Pero está rica su bogatita, ¿no? Mira, está chiquita, pero está bien rica. Sí. ¿Verdad? Bueno, ahí las dejo, niñas. Mucho cuidado acerca de los palitos, ¿eh? No se van a caer. Oye, que las tijeras. No veas a... Dejémoslo en la fogata. ¿Me pasa el otro bombón? Ya terminé mi bombón, ¿me pasan otro? Esas madres que salen volando, pues me dan cosa. Quiten los bombones de ahí porque si no se van a quemar con el plástico y luego. Pásenme otro bombón. Los pasan otro bombón, no sé qué. Hola, Zulma. Ah, ¿es video o es imagen? Es imagen, esperen, está cargando ya. ¿Cómo salí? A ver. Sí. Ay, no, quiero otra. Es que tampoco se ve bien, es mi teléfono. Es que mi cámara no la tengo. Salimos todas. Es que mi cámara no la tengo. Como mi abuelita se fue, su cámara se descompuso, se la tuve que prestar. Ahorita ando de vaga, creo que ¿Cómo se llama esa canción? La conozco. en las barrancas del cobre. música ligera. Música ligera. Tun, tun. Digo, esas cosas negras que salen volando, esas cosas me dan miedo. Ay, Salud. Ay, gracias. el humo le entró a mi ojo. Ah, me arde. Rayos. Ay, bueno, yo le tengo mucho miedo al fuego desde que me quemé la mano. Ay, siento que estoy ¿Te has enseñando quemado la mano? Tenía unas luces de bengala Cierta. y vino un aire muy fuerte y la apagó. Y Cierta. creí que ella estaba apagada y la tomé de la punta y Ya me veo. quemé toda la mano. Todo se me hizo así de negro. Me dio un cañón miedo el fuego desde esa vez. Bueno, aquí estamos con Luz, Gaby, yo y Zulma. En la fogata, primera fogata. Ay, lástima que no pudo venir Paola. sí, hace mucha falta. Se perdió de la fogata. Ay, esto se está grabando, van a ver que soy una mala hablada. ¿Por qué? Aquí sí la no Esta cosa. Ok, ya. Cuidado. Es que me altero mucho. Ana, eres un bombón. Ya lo sé. Ya lo sé. Ya me lo han dicho. Se me pegó algo. Ah, no, no.
Es mi bombo. Ay, no Es parte te del bombo. Me choca cuando se te pega en la boca. ¿Cuántos bombones llevan? Yo apenas llevo uno. Yo es el segundo. El mío también es el segundo. Ay, me siento Uno. discriminada. Me lo tengo que acabar Yo también ahorita. tengo. Ah, rayos. Ah, bueno, al No te menos. siento. Ya me siento acompañada. Ah, está como. Se ve algo azul. Es mi player. ¿En serio no se saben nada de la canción de la hoguera? No. Ah. ¿Ni el corito? No. Pero cantan conmigo. Si me Ok, sí, claro, canta. ¿Segura? Segura, te seguimos. No me sé la canción de la hoguera. Sí, seguimos a Y Ana. tampoco sé qué es una hoguera. Una hoguera es una fogata. Es una fogata. Vamos todos. ¡Ah, esa fue la luz! Vamos, Ana, canta. Te seguimos. Segura. Segura, vamos, en confianza. Vamos todos juntos a cantar la esta canción. La CNCIOND. Hoguera. La hoguera. Y si quieres podemos cantarla a la carrera. Esta es nuestra canción. Bom, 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 bom. CNCIOND de la hoguera. ¡Mi cámara casi se incendia! Ay, aquí lo tengo todo. ¡Explotó! ¿Qué? ¿No hizo nada? Ay, eso fue realmente. Parece que todos a correr. No manches, no doy un ojo. ¡Explotó! ¡Explotó! Me hubiera entrado una basurita. Oh, ya. Creo que ya. De la nada hizo pum. ¡Hizo pum! ¡No! ¡What the fuck! Creo que no le gustó nuestra canción. Sí, Llama a mi papá. Lo tienes grabado, ¿no? lo tengo grabado. A ver, ayúdenme a otra vez con cámara. Pero qué bien. Pero ya no hay que estar ahí. Nada. No entiendo por qué habrá explotado. Una razón más por la que le temo el fuego. Explota. No, pero No manches, es que sí me explotó. Hasta dije, la cámara se va a incendiar. A mí yo sentí como que algo me cayó en el ojo. Y así de, ¡ah! Ya me lo alcancé a quitar y ya me paré de mi madre. yo también. Me va a quemar con Es que de la nada. contracturé cuando lo hice así rápido y el pum. No me pienso sentar ahí, a que explote de nuevo. Me vuelvo a sentar. No manches, pero. No lo entiendo. Era puro papel y madera. ¿Tienes la repetición? No, la veremos al final. Siempre pasa algo cuando venimos con luz. La vez de la actividad paranormal, la cucaracha.